Firstly, saya bagi pihak balai nak menjawab beberapa persoalan dalam penganjuran Pekan Muda tahun ini yang merupakan satu yang hangat rasanya. Format yang berubah. Seperti tulisan Tun Razak dalam buku ni pun yang melihat pada tahun 2010 sehingga tahun 2000 hingga sekarang. Saya nak dibawa kembali sejarah sebab saya terlibat dalam Pekan Muda since 1998. Cuma 2010 saya tak terlibat. Sebenarnya format 1998 karya dah terus semua orang tahu, dan kita menghadapi masalah dengan karya-karya yang melambat dan untuk jadi session ke problem. Dan pada tahun 2000 kita mengadakan brainstorming di kalangan beberapa guest ni, termasuk mendiang Sultan Encik Ramlan Abdullah dan Encik Hasnul Jamal Saidun dan beberapa orang lagi yang menaikkan umur daripada 30, 35 ke 40 yang sama dengan clear umur usia belia, dan menganjurkan format temu duga terbuka. Yang ni yang menjadi persoalan, kenapa dicadangkan format temu duga terbuka? Sebab kita daripada panel yang terlibat dalam brainstorming tersebut, kita mendapati yang artis tak pandai bercakap. Masalah sebenarnya to present works, even daripada 2000 nanti 2010 saya melihat laporan juri perkara sama masih diungkit banyak kali. Setiap katalog Pekan Muda kalau kita lihat, masalah yang ditulis adalah presentation artis di luar expectation juri. Macam presentation 300, saya ingat lagi masa dalam 2006 Cik Bat pernah mengatakan masalah artis adalah kurang membaca. Jadi kita akan bincang mengenai ini. Serupa seperti pun ada juara. Dan masalah membaca, dan kita pun dalam jadi session kita mendapati memang betul berlaku. Okey, jadi kita nak bincang pasal yang presentation tadi ke nak terus ke masalah? Ataupun kita nak biarkan session pertama tu habis, kalau ada apa-apa soalan kepada pengguna-pengguna tadi sebelum kita experience kepada perlunya pembangunan serum kan, baru start. Kalau ada apa-apa soalan, sila ke mikrofon di tengah. Pengguna-pengguna tadi ada soalan? Ada nak tanya apa-apa kepada pemenang? Kalau tak ada, maknanya presentation maka berjaya lah tadi kan, layak dipanggil juara. Ataupun presentation langsung tak faham kan. Okay, saya ada melihat beberapa besok pengalaman dekat dan besok aturan juri ya. Saya maksud perlu ke pertandingan. Nanti kita tanya pendapat sama itu. Kita konsult sekali dengan juara-juara ini. Perlukah pertandingan? Saya masuk persoalan di dalam writing beliau, dan beliau melihat penganugerahan berarti, dan beliau membandingkan dengan Young Talent President Award. Saya mengikuti Young Talent President Award. Sebenarnya Young Talent President Award adalah dua benda yang berbeza. Young Talent adalah satu pertandingan, President Award adalah satu anugerah. Dan format yang digunakan oleh Pekan Muda tahun ini adalah itu sebenarnya, tapi sedikit ubah oleh proses yang baru. Dan hadiah diberikan semoga itu sesuatu yang menghasilkan kepentingan para pelajar di negara lah. Okey, saya nak mula dengan ketua juri memberi brief sedikit tentang proses dan hasil daripada apa yang didapati pada BMS 2010. Silakan Ketua Syafie. Terima kasih. Selamat petang semua. Jadi sejak tadi kita telah mendengar, kita telah mendengar di mana artis muda kita berdiri, stand, more or less, kita dengar apa itu. Jadi apabila saya diminta untuk menjadi menganggotai panel bakat muda selama ini, saya ternampak beban yang besar di hadapan.
Lepas ini berupa satu benda yang tak sudah-sudah, kan? Macam persoalan yang dilontarkan oleh saudara pengurusi tadi, perlu ada tandingan ke atau cuma anugerah saja ke, kan? Tapi saya rasa itu soal dibandingkan kepada institusi lah, kan? Sama ada dia mau menganjurkan pertandingan ataupun membuat anugerah ataupun begitu ataupun bagaimana, kan? Soalnya artis muda ini memang memerlukan tempat, memerlukan peluang, memerlukan semacam satu istirafat. Jadi kebetulan pula kita ada sesuatu yang dinamakan bakat muda sesama. Dan bakat muda sesama ni kalau saya tak silap dia dimulakan pada tahun 70-an tu, dan dia macam setiap tahun ada. Dan saya rasa itu pun memang dirujuk, kalau tak silap dia memang dihasilkan dari, diilhamkan daripada yang contemporaries yang berlaku di London. Dan yang contemporaries itu berlaku setiap tahun, dianjurkan oleh pelajar-pelajar yang baru saja lepas, yang grad, dia baru grad daripada institusi pendidikan, bukan dianjurkan macam oleh satu badan seperti Badan Strategi Negara, satu hal. Dan kalau Badan Strategi Negara contohnya mau membuat begitu pun dipersilakan. Tapi soalnya sezaman itu sendiri, artis itu sendiri, kehendak-kehendak persekitarannya semua sudah berganjak, semua sudah berubah, beranjak kepada satu persekitaran yang lain. Contoh kalau dikatakan satu persoalan juga kita boleh persoalkan, contohnya perlu ke yang contemporary ataupun seni contemporary itu diperagakan, dipamerkan dalam institusi seperti ini. Dan itu satu persoalan lagi. Apa hal dengan bentuk-bentuk lain, kan? Sebab kita pun macam definisi bentuk itu pun sudah mula berubah, kan? Sehingga kan kalau mengikut pengalaman kami buat memenjurikan karya-karya, tempoh hari kami tidak dapat berpegang kepada kategorian, sebab benda itu sudah tak ada ataupun sudah berubah. Jadi berlaku banyak subjektiviti di situ, berlaku banyak subjektiviti. Yang painting macam mana, yang video macam mana, kan? Jadi kita tak boleh nak berpegang kepada satu benda ataupun satu definisi, satu pandangan mengenai pengkategorian ke apa itu seni sekali. Jadi dalam pada itu kami pun mendekati seni itu ataupun cuba mendefinisikan seni untuk BMS ni seperti macam satu aktiviti, satu aktiviti memberi makna. This and a meaning giving activity, that's art yang kami terapkan dalam penjurian itu. Jadi dengan itu bermakna juga kategori-kategori ataupun apa jenis pun telah dipecahkan. Jadi kami tengok kepada makna itu sendiri. Karya itu sendiri, adakah dia berjaya? Adakah dia berjaya dari segi komunikatif, daya komunikatifnya? Bolehkah dia berhubung? Bolehkah dia memberitahu sesuatu? Jadi ini sebenarnya juga memberi cabaran yang besar, cabaran yang besar kepada semua orang, pada pelukis-pelukis sendiri. Dan kalau kita rajin tengok balik daripada sejarah, tentunya tak silap dalam 1999 Balai Pelukis buat satu macam retrospektif untuk BMS, merupakan imbasan
bakat muda sezaman. Jadi dalam report tu saya ingat Puan Zalita telah identify 3 perkara yang boleh dihubungkan sebagai boleh memperkembangkan ataupun boleh menunjukkan ada 7 seni lukis Malaysia. Seni rupa Malaysia. Jadi pertamanya tentang dikaitkan BNS ni dengan institusi pendidikan. Dengan tempat kita belajar. Jadi tentu sekali soal pendidikan sendiri wajar diambil kira. Setakat mana yang bukit-bukit ni dapat menguasai apa yang telah dapatlah, apa yang telah dipelajari di institusi tersebut. Bagaimana kurikulamnya. Dan semua itu sebenarnya terpancar dalam karya-karya lukis muda ini secara tidak langsung. Dan cara mana mereka berdiri tadi, how do they stand? They should reflect this because they are all graduated from this art institution. And then soal kedua adalah soal merekonstruksi budaya. Dan kita ada sebut reconstruction of the cultural images. Adakah berlaku? Adakah lukis-lukis muda ini bersungguh-sungguh untuk menguasai benda itu? Dan itu soal more or less is about creating or talking or discussing about our identity. In this, dan dunia berubah, bermacam-macam, beranjak dengan segala teknologinya, apa semuanya. Dan juga adakah kita ni prihatin dengan apa yang telah berlaku, apa yang sedang berlaku. Dan dari benda-benda ini sewajarnya muncul dalam aktiviti pemberian makna tadi. Bermakna di sini artis muda ini juga bertanggungjawab untuk mengetahui apa yang sedang berlaku dan seharusnya mereka mengembalikan semula kepada masyarakat. Because art is talking about communication. Dia kena ada audience. So, macam mana respons audience? Adakah audience ini boleh faham dengan apa yang artis muda ini nyatakan? Ataupun setakat mana yang dinyatakan? Dan soal ketiganya, Puan Zalita juga ada menyebut tentang eksplorasi bahan. Yes, we can see that in every edition of BMS ada explore bahan-bahan baru apa semua. Dan tambahan pula sekarang ni kita boleh tengok tadi ada exploration in electronic links or apparatus. Itu bagus. Itu soalnya apakah bahan itu juga boleh menunjukkan kemajuan di rupa kita. Dan kita kalau kita tengok karya kita pun banyak yang ekspresi, yang gairah buat begitu ini apa semua kan. Tapi jangan lupa kan dengan hubungan kita dengan pendidikan tadi. Kalau kita tengok banyak karya yang dia punya organic unity-nya pun boleh dipersoalkan. Talking about subject, form and content, very basic things, very fundamental dalam pengkaryaan. Itu pun banyak yang kita ambil endah, tidak endah. Jadi senario ini yang berlaku, dan bukan kita nak menyalahkan siapa-siapa. Tapi saya rasa ini adalah tanggungjawab semua orang untuk memikirkannya soal institusi pendidikan. Mereka harus fikir macam mana nak memperkemaskan kurikulum diorang tentang penulis seni atau pemberita atau apa semua harus mempelajarinya dengan lebih baik. Saya rasa itu pandangan awal saya.
seperti yang saya Rabi, saya tertarik sebab beliau banyak melihat dasar budak muda yang report juga disediakan oleh bangsa kita Masjid Arab Merah. Dan daripada situ dan kita ada juga dalam tulisan ini dia mengatakan kemah merah yang digunakan sebagai alternate control dan enter. Sebenarnya benda ini bukanlah kemah. Di sebalik perkataan kita adalah melalui pengalaman beliau dalam mengajar kepada muda dan bermakna alternate bermaknanya pelukis harus sedar dan melihat apakah karya yang nak masuk akad muda itu sama dengan dipamerkan atau dijual oleh swasta. Itu maksudnya dengan alternatif itu. Dan kontrol serta biasalah sesuatu karya yang kita kalau kita nak explore macam dalam muzik bersama, kita kena ada kontrol. Kalau dah rasa boleh pergi, masuk akad muda. Itu adalah satu, bagi saya adalah satu macam guideline untuk pelukis melihat sebelum enter akad muda. Dan kita tanya Faizal, Pak Faizal juga merupakan salah seorang antar pemenang akad muda tentang pengalaman beliau, dan beliau pun masih muda dan masih layak masuk akad muda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pribadi memang pernah mengikuti pemilihan bakat muda tahun 2 kali, tahun 2000 dan saya telah antara Senhati dan pada tahun 2004. Pengalaman musik bakat muda adalah satu pengalaman yang luar biasa bagi pilihan muda, terutamanya artis yang baru keluar daripada yang tinggi, kerana bakat muda adalah salah satu medan tempur bagi mereka. Maksudnya tempur itu masuk dalam medan untuk memperlihatkan sejauh mana kematangan yang mereka pelajari semasa di institusi medan tinggi dan menerapkannya di luar. Terdapat juga pertandingan bakat muda yang sebab ini bakat yang diadakan di peringkat negeri, seperti open show yang dijalankan di Shah Alam pada tiap-tiap tahun atau terbuka. Di Pulau Pinang satu pertandingan bakat muda Pulau Pinang, dan baru-baru ini ada pertandingan yang diadakan oleh Badan Artis Home MPA, Malaysia Arts Award. Namun saya melihat pertandingan ini adalah pertandingan peringkat negeri. Bakat muda adalah satu pertandingan yang satu anugerah yang tertinggi dan prestis bagi saya sebagai artis muda. Maknanya apabila anda memasuki sahaja, menjadi diterima oleh juri untuk masuki dan pamerkan karya anda di dalam galeri, itu satu harapan yang besar terhadap semangat anda terhadap dunia sendiri itu sendiri. Terdapat juga teringat-teringat sebuah ini yang dihasilkan di luar negara seperti Enterprise, dan juga ada Fahmi sikit. Bakat muda sebenarnya dalam konsep Enterprise. Pada awalnya pada tahun 60-an, tajuk anugerah Enterprise itu adalah dikotakan kuat, tapi pada tahun 80-an mereka telah mengubah anugerah ini. Tapi Enterprise merupakan konsep pertandingan, merupakan konsep anugerah, di mana tiap muda dalam memilih juri untuk menamakan artis yang terpenting dalam tahun itu. Antara artis yang telah menerima pendapat ini yang kita tahu, Jack Nicholas, Wallace Gordon, Chapman Brothers adalah nama-nama penting dalam YBS. YBS adalah yang artis telah satu fenomena baru terhadap budaya kontemporari di London. Sebelum ini kita lihat di sekarang sini sibuk berlaku di New York, tetapi dengan lahirnya YBS ini, yang artis ini dia telah merubah senario seni lukis di London. Dan jika anda lihat sebenarnya ataupun melihat sekarang YBS, terdapat seorang karakter yang penting dalam menaikkan akademi YBS ini, iaitu Charles Saatchi.
salah satu dia adalah antara kolektor yang penting dalam mengumpul semula karya-karya YBS, dan sebenarnya telah diadakan yang terpenting iaitu The Sensation telah diadakan di New York di Brooklyn Museum dan di Berlin. Apabila pameran The Sensation itu dibawa ke Australia, dapat banyak bantahan atau protes. Ini menandakan YB yang kita artis itu dan kebanyakan adalah pelukis muda di British memiliki satu fenomena baru terhadap dunia kontemporari, dan pengaruh artis yang saya sebut tadi begitu kuat dalam perkara seni utamanya di Asia Tenggara ini. Okay, saya ingin bagi sikit terhadap konsep kuratorial tentang pertandingan bakat pada selama tahun 2010. Kami menerima lebih kurang 80 kenyataan yang disyariatkan oleh berbagai profesional seperti peneliti, penulis, artis, kurator, pensyarah dan sebagainya. Tapi banyak 30 lebih karya-karya yang telah dipilih untuk pertandingan diberikan akhir. Suatu dalaman yang terdiri daripada kurator-kurator telah membuat pemilihan dan mempamerkan karya-karya yang tiada lihat di tingkat 2 dan tingkat 3. Sebenarnya bakat muda adalah satu pertandingan yang kita harap dapat menimbulkan kontroversi ataupun provokasi ataupun keberanian artis muda. Namun apa yang mengecewakan adalah cara-cara yang dicanangkan bagi lakaran-lakaran ataupun sketch-sketches oleh artis tidak menepati apa yang dipamerkan di atas. Jadi kalau menurut kami terpaksa kita menerima karya-karya sebegini. Namun dalam proses penghakiman kami orang ini hampir putus harapan untuk menganugerahkan anugerah utama kepada Renang. Kami hampir tiada, maknanya tahun 2010 kami sebenarnya tak ada menang utama. Disebabkan atas penyalahan semula, kami berjaya juga mencari pemenang untuk diberi anugerah. Sedikit terbatas pada Faizal. Setakat ni kalau ada persoalan sebelum kita ke isu seterusnya. Ada soalan yang ulang sekali pada winner betul. Ya, soalan lain. Bagi balik negara pula soalan tadi, conceptual performalist. Bagi kita apa yang kita expect kalau formalist tu nanti tak kita akan nanti dan surga muda ni. Bagi memang dah teguh dan kukuh kan. Sama ada teknikal pengawalan tahan, everything lah. Sebab yang nak masuknya adalah memilih. Bagi kita kalau kita sejarah, bakat dia ada satu panggil satu platform yang menentukan the latest, the best dalam vaksin akan menjadi satu trend baru ataupun satu rujukan masa tersebut. Sebab saya pernah bincang dengan Profesor Setiawan Sebana yang memerhati dia kenal semua pelukis Malaysia.
Sebab dia, bagi dia bakat muda adalah wajib bagi dia sebagai satu rujukan ke mana arah tuju seru. Jadi kalau conceptual atau formalis, yang itu adalah satu benda yang bagi hakim adalah yang basic saja, dan ada benda lain yang lebih penting untuk di-share. Ada soalan lain? Hello, selamat petang. Saya tak tahu soalan ni pernah ditanya kepada pemenang ataupun mungkin pernah ada soalan waktu proses untuk dipilih untuk pertandingan. Tetapi saya rasa saya ini mengetahui dan sekarang ni apabila saya baru melihat hasil desain tadi tentang karya-karya beliau, yang mana saya dapat melihat beliau lebih menghadirkan kepada referen artis beliau, iaitu karya ini lebih kepada pelukis ini dan final sekali saya tengok bila karya akhir untuk Hasin untuk 2010, di mana karya-karya beliau lebih kepada buat pop-up buku-buku yang digunakan semula dalam menghasilkan satu karya baru. Soalan saya, apakah kiranya patut ataupun apakah perasaan Hasin sendiri dalam ini? Saya tak tahu lebih kepada teknikal atau apa, tetapi apabila buku ataupun karya lain dianggap reference dan kamu telah mengambil buku tadi itu, dan sebab awak cakap tentang anatomi dan buku-buku yang dipotong itu adalah buku anatomi, adakah benda itu menjadi sesuatu perlu diambil kira apabila buku itu sendiri dipotong dan dijadikan karya, dan yang mana karya itu sendiri adalah bersikap contemporary, yang saya pernah bercakap pada Encik Majidi yang karya ini adalah isu semasa dan dia tidak bersifat tetap, dia bersifat sementara dan yang bahan yang kita boleh lihat, dan mungkin buku-buku itu akan hilang. Dan saya mengambil tentang apakah ilmu yang ada di dalam itu, bagaimana, apakah benda itu, apakah tanggungjawab Encik, dan adakah Encik fikir benda itu patut dilakukan. Sepatutnya ada cara-cara yang boleh kita buat, contohnya bukan photostat atau print semula untuk menghasilkan, tapi itu hak Hasin untuk melakukan menjadikan satu defined work. Tapi bagi saya macam bagaimana sekiranya kalau generasi yang akan datang ini mengetahui apakah hasil prefer untuk karya atau hasil karya, dan benda itu telah menjadi satu karya akhir. Boleh faham? Okey, terima kasih. Apa yang sebab pada soalan kita adalah tak ada sampai dosa ke betul buku tu. Okey, saya soalan best. Okey, untuk bakat muda ni, saya memilihkan satu karya yang bagi saya yang betul-betul apakah inspirasi yang terbesar. Okay? Sebelum ni saya buat fantasy, science fiction, tapi bila bakat muda ni saya fikir betul-betul serius, apakah benda yang betul dekat dengan saya. Lepas tu at last saya fikir mak bapak saya adalah satu inspirasi yang paling besar. So saya explore di sebalik tu, saya balik kampung, saya tengok diorang punya macam barang-barang yang dekat rumah tu, dengan masa saya dulu pekerjaan mak bapak saya pun memberikan inspirasi yang paling besar. Bapak saya mengenai dia punya cara dia bekerja, bagaimana dia menyusun barang, dia menjahit dengan disiplin dia. Dan sebab saya banyak menghabiskan masa di rumah, saya banyak memang duduk di rumah saja masa dulu. Sebab tu aktiviti yang berada di dalam rumah tu cuma ada dalam kepala saya. Okay. So di dalam karya, macam mana saya nak zahirkan dari segi idea, dari segi artistik dia macam mana. So selain ibu bapa, adik-beradik saya juga memberikan inspirasi. Saya anak bungsu. So bila diorang dah tua, dah keluar, ada anak semua ramai, diorang punya inspirasi macam koleksi buku diorang yang saya baca masa kecil dulu, dengan berbagai topik. So saya collect semua.
bila saya collect semua, saya tak tahu lagi sebenarnya, saya tak ada idea lagi benda saya nak buat dalam buku ni. Kalau you tengok dalam katalog Bakat Muda, lantaran idea sebenarnya lain dengan karya final. So bila saya memikirkan explore, dan saya dapat satu idea untuk mengubah suai buku itu. Saya rasa bukan satu kerugian untuk mengubah suai, sebab ia juga satu teknik. Kalau saya tak potong buku tu pun, saya boleh jadikan buku tu sebagai karya, tersusun buat komposisi ke apa ke, ataupun saya letak dalam satu casing ke apa ke, okay? Jadi author buku tu sebagai teknik. So bila saya dapat idea teknik tu, bagaimana nak dipresentkan, nak dihadirkan, di finalize. So selain buku, saya dapat tahu almari buku. Almari buku adalah satu objek yang sangat penting. Kalau you tengok buku saya tadi, ada banyak komposisi kotak-kotak. Sebenarnya adalah almari buku, komposisi yang saya rasa itu menarik. Ada satu, dua, tiga petak. So setiap petak saya boleh explore. So dari segi karya saya boleh memberi kepala otak saya fresh, okay? Fresh. Dan kalau you tengok dengan objek-objek shape yang you tengok kat buku tu pun sebenarnya tak lari daripada karya saya yang lepas. Ada anatomi mata, still ada karakter, dia ada rumah, construction semua, ada perkating, ada fantasy karakter. So, apa yang saya buat sebenarnya adalah apa yang saya alami sebelum ni. Dan di sebalik tema ni, so saya sesuaikan dengan contemporary issues. Lepas tu saya combine dengan paper structure. Okay, terima kasih sikit. Tapi yang tu pendapat artis, itu statement artis. Kalau bagi saya yang dah lihat Bakat Muda, statement yang saya bagi karya adalah sebab pengalaman daripada 10 tahun kita. Komen yang sama daripada juri, artis tak nak baca. Bagi saya, Aslin dah satu kritikan kepada artis lain, dan kalau tak nak baca, potong dia buku tu. Itu pandangan bacaan saya lah kepada karya dia kan. Okey, ada soalan lain tak? Sobit. Good afternoon, and my questions are for the 4 winners. Congratulate you all. How do you think your work has addressed the issue of being contemporary artists? What is being contemporary to you? I am not happy to hear someone just tell I'm dealing with contemporary issues from newspaper. What I want to know is, what are the contemporary parts of those issues that you are looking into? Maybe not now, okay? Or how does it inspire you? Or not just inspiration, but how deeply felt you towards those issues? So there are 2 things. One is the issues that you're dealing through your contemporary art, and what is the issue of contemporary art itself. So you may choose these 2 to answer. Which one do you like? Thank you. Satu soalan menarik. Sebab Sobit memang sentiasa beri cabaran kepada bukan setakat juri dan artis lain, tapi juga kepada kru pameran dengan karya-karya beliau. Kita mula dengan orang penerima beberapa tahun lalu itu kan, Nancy jawab soalan Sobit. What contemporary I think by RuPaul Malaysia, it was published in 2000. I'm using it to create a new meanings, to place with the text from the catalogs. Makna contemporary sebab
baru-baru ni pun I ada attend one of we call it IMCAT yang dibuat di Galeri Seni Melaka. I think on end of last year. Okay, it's all talk about what is the contemporary art. But from the exhibition that the artworks that is put in there, I think that the artwork it's the artwork that I've seen for past 10 years or 20 years masih lagi ada. Tetapi what is the contemporary yang dimention dalam tu? I think the most the words of contemporary, I think it's more referring to the idea itself. The idea was the contemporary, the idea or the issue. Because when talking about medium, kalau medium ataupun techniques, 30 tahun lepas ada orang buat dah, okay? 20 tahun lepas ada orang buat dah. And it's not so contemporary, but I think the meaning of contemporary is the idea, the issue that is the contemporary things yang diletakkan. Because the words of contemporary also selalu sangat berada dalam minda every artist. Every artist dia nakkan keluar dalam konteks contemporary. But the meaning of contemporary itself menjadikan dia blur what is contemporary. To define that, I think the idea itself, the idea yang artis bawa itu adalah contemporary. Stand for that. Okay, to me, I just focus to context to itself, because I think if you go to the film itself, for example, the film Avatar, Star Wars, in Indonesia, the technology itself cannot change that CGI effect or just grafik bahan yang apa yang ada. Kalau kita ni macam buat an artist just follow the trend, just use what they have in Malaysia. I think for me, I like to focus on media, maybe the technology, internet. Maybe I just focus maybe apa yang ada kat Malaysia digunakan. If that medium is delivered, still use. That's apa yang saya faham. Okay, honestly, I'm still confused what is contemporary. Honestly, okay, as an artist, I think for me the best thing is the attitude and discipline. For example, if you see Harun Azmi Shoaib, if you see his fairy tales, Anwar, or angels, nothing different with the Hieronymous Bosch from the 15th century or Peter Bruegel or William Blake. Okay, so for me, as an artist, your responsibility is to make the artworks that truly from your experiences, truly from your mind, truly from your process thinking. If you call me old school, sorry, I think the best to is just to be yourself. Contemporary matter, I think maybe orang yang boleh simpulkan. Okay. Jawab ataupun Sophie boleh share apa makna contemporary bagi dia. Betul. Okay, apa kata kita tanya pendapat Tengku pula soalan Sophie ni. Bagi menarik tu sebab setiap kali pencurian benda ini jadi soalan besar sebenarnya, sama ada konteks ke, teknikal ke, yang mana satu contemporary. Kita tanya ketua juri untuk tahun ini. Apa itu contemporary?
apa itu kan. Macam mana? Dia kalau kita fikir banyak-banyak pun menyusahkan juga. Kan? Sebab bendanya it's just a term, it's just a word to describe something. Well, contemporary biasanya dikaitkan dengan period ataupun time. Itu salah satunya lah yang utama. So kalau contemporary, kan, saya contemporary-nya Cik Nasir, kan, saya contemporary-nya Cik Sofi, itu dari masa lah. So, tapi ada juga ataupun more or less ciri-ciri lah yang boleh describe, kan, yang boleh describe contemporary-nya begini. Macam mana? Contemporary-nya tahun 2000 macam mana? Dia mesti ada juga kalau tak banyak pun 1-2 ciri yang boleh menjelaskan lagi the meaning of contemporary itself. Dan pada saya, the meaning of the word contemporary itu dia beranjak-anjak, dia berubah-ubah. Simply because dia refers to, dia berujuk pada time. So mungkin contemporary tahun 2010 ni tak sama dengan contemporary 1965. Itulah agaknya. Kalau di kalangan mata-mata juri, kalau nak share apa yang kita pernah bicarakan, Cik Nasir. Assalamualaikum. Saya Nasir dari cuma kita ada kesempatan ini untuk berbincang. Saya tertarik because Bakat Muda ni saya rasa is a platform for the Malaysian art movement. Itulah ini ya. Dan kalau kita tengok daripada awal daripada hari ini, semua perubahan banyak berlaku daripada Bakat Muda zaman. Dan perubahan tu saya rasa benda yang proses dokumentasi yang penting. Okey, jadi soalan sekarang ni soalan kontemporari tak kontemporari, sebab saya rasa setiap hari kita berhadapan dengan kontemporari dan setiap hari kita berhadapan dengan berbagai persoalan. Okey, saya melihat segi katakan Bakat Muda zaman talking about satu anjakan sebenarnya. Itu yang saya rasa penting. And how we placing the paradigm to certain kind of situation. Sebab kalau kita ada dalam menu yang sama, kita memerlukan satu pencak baru. Jadi Bakat Muda harus menilai, melihat bagaimana kita mengatur dan pencak itu supaya apa yang keluar pada masa akan datang betul-betul memberi impact ataupun kesan yang sewajarnya dalam kandungan si Indonesia tersebut. Sebab kita sentiasa kecewa, sentiasa pelik, sentiasa rasa tak puas hati kenapa Malaysian art dalam konteks yang begini sepanjang masa. Dan sampai hari ini pun kita bincang dia semua. Dan kita, kenapa kita menganugerahkan hadiah-hadiah kepada mereka. Okay. Tujuan kita menganugerahkan, kita memanage satu platform ataupun satu kualiti daripada yang dulu kepada yang kini. Jadi adakah anugerah itu betul yang kita katakan dapat membentuk satu perubahan tersebut. Jadi kita melihat ini kembali in order how we placing certain things in a certain context. Dan kita kena lihat dalam konteks, bukan terasa kita shock ni, tapi kita kena melihat dalam tadi satu kaitan yang lebih besar. Bagaimana kita melihat idea-idea yang boleh mengacau kepada persoalan-persoalan yang terkini tadi dalam konteks yang kontemporari. Nah, sebab apa saya lihat sebenarnya proses-proses yang berlaku bukan sekadar proses idea,
dia banyak proses kepada bagaimana memanage image, menukar image, menampak image, dan kesana kesini kan image. Dari segi proses tekstual ni saya rasa kurang. Itu yang kita rasa kita kata kita kurang baca. Kita kata kurang baca, kurang ilmu. Jadi kurang ilmu, kurang pandai. Itu yang kita ya. Tapi kita tak ada kata kurang pandai. Yang kita kata tadi adalah kita kata kurang baca. Jadi persoalan sekarang tadi is talking about, saya rasa asasnya adalah kajian. Kajian tekstual ni saya rasa kurang berlaku. Dan bagaimana kita menjangkau kepada tekstual yang lebih apa yang belum terlihat, daripada kita menyusun segala gambar-gambar yang ada itu dan cerita balik apa yang gambar itu kata bercerita. Dan itu yang lahir kan, mengikut pengalaman, mengikut pengalaman, mengikut pengalaman, mengikut pengalaman. Bagaimana kita pada pengalaman-pengalaman yang kecil-kecil dulu dan digambarkan kembali. Jadi itu saya rasa perlu dinilai balik. Dan adakah betul, dan apakah sebenarnya posisi yang perlu kita bentuk pada hari ini. Ya. Adakah kita masih lagi kurang dari segi tekstual, ataupun sibuk dengan kita asyik melapis-lapiskan warna, menyusunkan kerak sana kerak sini tanpa adakah setakat itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Apa yang saya dapat ada komentar saya very konsisten daripada dulu benda yang sama. Kenapa perlu kita, dia bukan menghasilkan tapi mengkaji sesuatu yang baru untuk di-share. Yang tu yang kita lihat dalam otak muda. Kita tanya pendapat Cik Faizal juga tentang mungkin dia ada pengalaman. Yang satu lagi isu dalam otak muda adalah disiplin artis daripada segi time management, objective research, prepare presentation. Seperti bak kata UA dulu, umpama lagi perang, peluru tak bawa, para juri penuh dengan peluru senjatanya, tapi datang tanpa bawa apa-apa, memang kena leret. Bukan untuk menghantam tapi untuk sharing. Kita tanya Faizal, mungkin dia sebagai orang muda, pengalaman dan juga pendapat dia tentang perkara disiplin management dan everything sebagai seorang artis. Okay. Sebagai artis, sebenarnya saya lebih suka terma kuratif atau artis dekorator. Dan sampai artis itu dekorator yang juga adalah seorang artis. Jika dah lihat dalam 2 hari penjualan dekat Muka Selamat, kita dapat lihat terdapat beberapa ketidaksediaan dari sudut teori mereka. Maksud di sini adalah mereka artis yang kita tentang idea, mereka masih lagi mencari tentang apa sebenarnya yang mereka buat. Dari sini kita melihat sediaan artis itu untuk berkongsi dengan juri tentang apa yang mereka kasihkan. Mungkin mereka tidak menjadi pengalaman yang mendalam terhadap suatu idea yang mereka bawa, ataupun hanya mereka sekadar tahu di tahap pinggiran, maknanya tidak benar-benar mendalami terhadap isu yang mereka perhatikan ataupun idea yang mereka bawa. Terdapat beberapa artis yang saya boleh bagi kredit di atas inisiatif mereka untuk berkongsi dengan juri. Contohnya Sami Ros, beliau sungguh-sungguh untuk
menerangkan tentang apa yang tas kerja yang dia siapkan, dan dia turut dalam masa sama di hari penjualan itu membuat slideshow ataupun persembahan slide terhadap latar dua perkembangan perkara beliau sendiri. Maknanya kami sebagai juri tahu bagaimana sebuah karya yang terhasil di atas itu terhasil. Maknanya dia tidak hasil dengan sari taduhan, maknanya dia perjalanan perkembangan artis itu kita dapat lihat dari segi di mana idenya, di mana teknikalnya, di mana kemahirannya. Jadi inilah satu pergerakan yang baik untuk dikongsi kepada artis yang lain di masa akan datang. Maksudnya di sini adalah mereka benar-benar bersedia terhadap konsep dan yang ada dalam perkara mereka. Maknanya mereka tidak cakap secara lewat, maknanya mereka telah menyusun, maknanya mereka telah di dalam proses kerja juga ada strategi. Mereka telah menyusun strategi apa yang mereka rasa perlu dan mereka sampai kepada juri. Walaupun beliau tidak tulis sebagai salah seorang pula, jadi kita patut diberi jadi terhadap inisiatif yang beliau terapkan masa proses bulan itu. Terima kasih. Kredit saudara Sabri, kalau boleh kita share. Sebab Sabri ini memang pengalaman dalam Kapolda. Kita share, sebenarnya bagi saya forum ini adalah satu sharing untuk kebaikan Pekan Muda dan juga artis sendiri. Kalau kita boleh tanya Sabri macam mana dia prepare sebelum dia sampai menghadap para dewa di depan itu kan. Hai, apa khabar? Saya Sabri. Saya cuma nak kongsi pengalaman saya tentang Pekan Muda. Saya nampak pertandingan ni sebenarnya dah lama, dan saya dah sebenarnya involved dengan Pekan Muda ni since 2000 sebagai designer, sebagai macam-macam lah. Okey, saya cuba mengingat tentang Pekan Muda ni sebab dia masih diteruskan dan rata-ratanya memberi pendapat yang pertandingan ni masih relevan dan kononnya dia memberi harapan kepada pembuat-pembuat karya yang akan datang. Tapi saya sampai sekarang tertanya-tanya ke manakah pergi pemenang-pemenang Pekan Muda yang lepas, dan adakah sebenarnya pertandingan ini telah menolong pemenang-pemenang tersebut untuk maju ke depan. Dan saya tak pernah terbaca lagi yang pemenang Pekan Muda telah dibawa ke tim model untuk berpameran di sana. Dan juga masih lagi belum terdengar yang pemenang Pekan Muda dapat anugerah World Best Art dan sebagainya. Tapi ia mungkin menjadi satu katalis kepada pembuat karya di tanah air. Tapi peranan institusi ataupun peranan penjuri dalam pertandingan masih kabur, masih belum jelas tentang arah tuju pertandingan. Dan setiap kali berlaku dialog, berlaku kata-kata yang macam-macam, tapi akan datang pun akan jadi benda yang sama, dan saya tak tahu sampai bila benda ni akan berterusan. Terima kasih.
Then, sorry, Idrus Kristen kan, Wana. Dan kita pun pernah membincangkan tak nak bagi duit lah untuk orang muda sebenarnya. Tapi kita tengoklah macam mana. Sebab bagi kita pun nampak juga dapat duit ni, kena pula macam saudara Azam ni. Dia duduk dalam rumah yang satu grup kan, Sosam dan juga sebiji tadi confirm lah duit habis. Dan kita pernah bercakap dan kita pernah bincang dengan mereka kalau kita bagi grant sama ada residensi ataupun semua belajar. Saya ingin tambah sikit. Sebenarnya kalau kita nak kongsi bakat muda, kalau nak tukar format ke ataupun ingin berubah, saya rasa penjurian itu tidak perlu berlaku. Yang perlu berlaku adalah kuratorial. Mana dia pembincangan tentang kurator dan pelukis membuat karya itu lebih baik dipresent dan membuat satu pameran yang lebih handal dan bertaraf internasional, yang pameran ini sebagai the local product dan boleh bawa benda ini ke luar negeri, dan ini akan membuat bakat muda lebih terkenal dan dia akan memberi satu marketing kepada National Art Gallery sebagai satu produk. Apa pendapat anda? Ada feedback kepada audiens sebelum bagi feedback dan tanya feedback kepada panel. Assalamualaikum. Ada banyak perkara yang iaitu berbagai tata bahasa atau metodologi yang sering dipakai seperti kita projek yang berbeza dan tujuan yang menyebut. Dari segi konteks pendidikan saya, so kali ini banyak kali dikatakan mungkin daripada sama-sama di Australia, macam saya cerita dulu selalu dikritik tentang pembuatan. Jadi saya rasa masalah teknikal ni Duchamp dah selesai. 1917 Duchamp dah selesaikan dengan Urainer. Maksudnya dengan startnya dengan Urainer itu masalah teknikal bukan lagi masalah yang harus menjadi satu kriteria yang agung untuk menilai karya seni itu. So itu prospek, itu konsep. Biasa konsep dengan teori itu jadi satu benda yang diguna pakai hampir sendiri. Tidak ada teori, tidak ada konsep. Jadi saya rasa benda ni harus kita guna fikir balik. Kerana apa yang jadi masalah pada perbincangan kita ni adalah masalah macam Diana cakap idea. So idea kekinian sebenarnya yang masalah contemporary. So bila kita duduk pada masalah apakah pemikiran saya, adalah masalah awak dalam dunia awak sekarang. So contohnya sekarang, sebelum kita semua terlibat dalam dunia seni, dia satu dunia yang terpisah daripada dunia kita sendiri. Jadi kalau kita katakan apakah pendirian saya ini, seolahnya lah kalau ikut arwah Ismail Zain dulu dia suka pakai apakah pendirian awak tentang girlfriend awak, contoh. Apakah pendirian awak tentang boyfriend awak, misalnya. So kita ambil pendirian itu macam mana kita melihat dunia seni yang punya juga. So from there kita akan dapat satu pendapat itu pendirian awak dalam dunia itu sendiri. Kemudian kita baru ada konsep yang mungkin kita akan develop throughout. Sama ada kita nak jadi seorang conceptualist ke, kita nak jadi seorang postmodernis ke, itu tidak ada siapa yang akan kata awak salah atau betul. Sebab ini adalah dunia awak yang awak struggle dalam lapangan itu. Jadi saya melihat masalah yang ditimbulkan oleh Encik Sabri dari masalah yang tak habis. Sebenarnya saya tak nampak ni masalah artis. Artis korang boleh buat apa yang korang buat. Sebab saya kata tadi Duchamp dah selesai masalah teknikal, masalah konsep, masalah dia semua dah. Cuma sekarang yang menjadi masalah kita adalah BMS. BMS ni kalau tidak ada orang yang buat review di surat khabar atau maklumat jalan, saya rasa acara ni dekat.
kita tak boleh tengok masalah artis tidak berupaya untuk cakap. Itu semua dia ada satu keadaan yang related. Maksudnya jika artis tak boleh baca, so dalam masa yang sama juga tak ada review untuk dibaca. Dia duduk. Jadi kalau kata artis akan membaca buku yang sama, macam ni toilet roll ni nak buat kerawang ke, ataupun atau boleh tak kita gunakan toilet roll pada kaca yang transparent ke, kita boleh tengok balik yang daripada atas. So ini masalah-masalah view yang saya rasa very personal dan saya rasa itu kita lama dah boleh buat. So untuk pendidikan atau apa punya saya terhadap dunia BMS ni, pemerhati luar harus peka bagaimana kita nak develop dunia ni untuk dunia yang boleh kita market kat luar. Macam betul kan seperti itu. Kita nak tengok dia